der hannen extrem einfach Feeler gemaach huet oder wéi wéi kanns de dat erklären? Hunn si vläicht am Block ze héich gestan oder d'Pressioun ze héich? Well et war iergendwéi net Déifferdeng an der Defense. Wann ech resuméieren de Match vun haut, ass erëm 3 individuell Feeler hannen, da gi mer direkt bestrooft. Si maachen individuell Feeler hannen, mä schéissen d'Goler net. Mer hätten och kéinten 3, 4 Goler schéissen. Leider gi mer mat ee Gol Réckstand dohinner. Mee ech mengen, ee Gol Réckstand ass näischt. Mir hunn haut zwee geschoss, kënne mer och dohannen nach Gol schéissen. Mee et ass e bëssen opfälleg, datt Der all déi international Matcher bal eng Problemer an der éischter hallwer Stonn hat. Gëtt do eng Erklärung oder ass dat elo Zoufall? Ech mengen, wann s de géint esou Géigner spills, wéi gesot, wann s de déi éischt 20, 30, 10 Minutten schléifs, gëss direkt bestrooft. Dat ass eis oft geschitt an den europäesche Matcher, och de leschte Match géint TNS, wou mer schlofen. Mat Gléck kréie mer kee Gol geschoss, mee ech mengen scho géint Rita hei doheem hu mer hinnen och 3 Goler geschenkt. Haut och mussen eben déi individuell Feeler bësse rektifiéieren an dohinner goen, keng Feeler man an d'Goler schéissen.